tere hommikust. Jalutan siin läbi uduvihma kodu poole esimeselt objektilt. Mul oli 5. klassi nunnudega digitarkuse tund. No lihtsalt hästi, ma teadsin, ma olin hommikul nii väsinud, ma öösel ei maganud üldse hästi. Ja ma lihtsalt nagu teadsin, et kui ma lähen ja nendega selle tunni ära teen, siis mul on kohe palju parem tuju ja tunne ja oligi. Nad on ju hommikul juba ootavad, ma veel rääkisin kolleegidega paar sõna juttu, nad juba lehvitavad, koputavad, tule juba. Tund ära lõpeb, välja neid klassist ja nii põnevad asjad on pooleli. Sellised tunnid nagu minul on, meedia ja ongi digitarkus ja mingid siuksed asjad. Neid on võimalik huvitavaks teha, et saab teha nagu selliseid asju. Vahepeal muidugi, ega nad ei tahtnud tänast ülesannet, ma ütlen ausalt tegema hakata. Aga siis, kui nad nagu hakkasid katsetama ja hakkasid vaatama, kuidas käib ja siis lõpuks läks nii põnevaks, et ma ütlen, tund lõppes, siis ei tahtnud ära minna. Aga jah, nüüd ma jooksen koju ja siis ma lähen teisele objektile ja siis tegelikult täna on see päev, kui ma tahaks natukene videot monteerida järgmist, sest see isegi kuigi ma seda vlogmastin üle päeva, on see aega võtab päris palju, aga mul just uutel objektidel on kõik käima minemas ja kõik on nagu väga süke kiire ja aeganud ja täna mul ongi vaja veel mingi hetk leida aeg, et paberitööd teha ja siis ma minema linnavalitsus ära käima veel kohtumisel, nii et inimesed jalutavad koertega. Selles mõttes on mõnus hommik ja ma mõtlesin ka, et natuke nagu on kurb, et ei ole lund, on ju. Aga eile hommikul käisin oma ühtede õpilastega Tre raadios. Ma ei tea, võib-olla keegi juhtus kuulma, meil me otse eetris ka intervjuu oli. Ja siis Ahti Puudersel rääkis eetris, et kena vihmast ilma umbes, et kui teil on kurb, et lund ei ole, siis mõelge selle peale, kui palju väiksemad on küttearved. Nüüd ma siis künnin siin, olen tänulik, et küttearved on väiksed. Ja selle eest ka muidugi, et päris paduvihma ei saa. Aga okei, ma lähen, teen oma asju ja võtan siis jälle ühendust. Tšau, ma mõtlesin, ma tulen vahepeal teile tere ütlema ja hakkan kokku tõmbama teisel objektil päeva, et minna 3. Aga see jõulukampsun on selles, kusjuures kuna mul on siin filmimine ja monteerimine ja kõik asjad täiesti sassis, siis ma ei tea, siis ilmselt seda videot, kus on see haul, kus ma selle kampsuni ostan, te näete alles tulevikus. Võib-olla olete juba näinud, keegi ei tea. Praegusel hetkel mitte keegi ei tea, sest et ühtegi pole veel monteeritud ega ajastatud, nii et saab olema üllatus nii mulle kui teile. Aga mõtlesin, et tegelikult peaks ju kiiremas korras ära tegema selle, rääkima jõulukingitustest, mida ma plaanin teha ja mida ma soovitan teha, sest et võib-olla te tahate juba ära osta või midagi. Et ma praegu, mul on mõned asjad meeles ja siis ma mõtlesin, ma räägikski ära, et esiteks, kui tahta, mis on siia kirjutatud, ma ei tea, millest alustada selles mõttes, et näiteks meil on plaanis ühele lapsele kinkida väike telekas tuppa, sellepärast, et ta ammu tahab telekat ja tundub nagu mõistlik selles mõttes, et sinna ei lähe eraldi seda teleka kohta, siis vaid lihtsalt nagu saab Netflixist näiteks filmi vaadata või midagi. Siis ühele lapsele peab võib-olla telefoni kinkima, sest telefon on katki ja nüüd me ootame jõuluvana. Ja tegelikult meil on sellega ka, et ühel lapsel tegelikult on jopet vaja. Aga ta ütles, et ise nagu, et äkki jõuluvana toob mulle ja siis mul oli nagu võib-olla ei peagi mina ostma ja toob jõuluvana, sest praegu tahaks nagu kõik asjad.
jõuluvanale saada, on ju. Siis no mingid tehnikat, kõrvaklappe, mingeid asju oleme ka mingid asjad aastad kinkinud. Siis raamatuid muidugi ja žanriliselt siis see peab olema teada, on ju. Aga mina vanaemale kingin ühe kriminulli jõuluteemaline, see vist ei olnud jõuluteemaline, aga ühesõnaga jõuluteemalisi kriminulle, just Cozy Crime on ka päris palju. Et see on jumalast hea kingitus. Siis igasugused jõululõhnalised kreemid ja mingid nahahooldusvahendid, kellele meeldivad nahahooldusvahendid, sest nendega siuke asi, et peab hullult vaatama. Osad inimesed ei viitsi üldse näiteks mingid kreeme või asju panna. Ja teiseks, mis minu arust on veider, aga mulle ei meeldi, on igasuguste eriliste lõhnade ja maitsetega huulepalsamid. Ma olen väga tundlik. Ma tean mõnda tuttavat, kes paneb kätekreemi huulte peale nagu. Ma ei suudaks kunagi. Ja siis on jah niimoodi, et mis siis veel, viimastel aegadel oli täiesti asendamatu mul siin nende kiirete aegadega olnud, on see, mis Northern Beauty'st saadeti, see rullik, see külmarullik. Hommikul, kui õhtul on vaja kuhugi välja minna, kogu aeg kasutan, ülihea selles mõttes, et ma jõulukingiks minu arust ideaalne, kes, kui te nagu teate kedagi, kellel võiks vaja minna ja tegelikult sama hästi ka need retuusid, mis Northern Beauty'st saadeti mulle. Need, mis on need tselluliidi retuusid, tegelikult nad on tavalised mustad retuusid, mis on nagu kerge siukse mustriga, on ju. Et nendega, minu meelest neil oli endal isegi kuskil Instagramis video sellest, kuidas outfit'e moodustada nendega ja selles mõttes ongi, et mustad retuusid minu jaoks on ka täiesti siuke asendamatu asi, et sa saad igasuguste riietega neid kanda. Et ei tea, kui te tahate, et ma ka teeks seda nagu seda Northern Beauty videot, kus ma panen enda kapist näiteks retuusidega mingid outfit'id kokku, mida kanda, siis me võime teha seda mingi, et kandke mulle teada. Aga igal juhul ma arvan, et see on ka jumala hea kingitus inimesele, kelle riide suurust sa tead. Et ja siis on nagu lisaks nagu lisaväärtus see, et on nagu see oli vastu siis ka nagu toimib, mis on jumala super. Siis üks asi on see nutikell, et tehnikaasjadest veel. Ma olen mega rahul sellega. Ja mul ei ole mingit sammukõuli. Mulle meeldib, kui on see... Kui see kell on mu käe peal, esiteks, et kella vaadata, on ju. Teiseks, ikkagi on nagu lahe. Täna jälle juba mul sai treppidest käimise kõul täis. Siis see sammukõul ja mul ei ole see suur, mul mingi 6000 midagi, on ju. Et lihtsalt nagu huvitav jälgida, jälgin, kuigi see vahepeal paneb puusse ja vahepeal ma mõtlen, püüaks üldse vaatama. Tunned hommikul ärkad jumal normaalne, siis vaatad kella, et oi, nii halb oli uni, nii halb taastumine. Mis asja, minu arust küll ei olnud. Aga üks asi, mida ma tegin, oli see, et mul oli alguses need teavitused peal, oli telefoniga saab ühendada, et sa näed, kui keegi kirjutab midagi või mida iganes, on ju. Et selle ma ütlesin maha, sellepärast, et ma lihtsalt, see häiris mind. Kui ma tundi andsin, loengut andsin üleüldse päris elus, mul ei ole vaja reaalajast tegelikult teada kogu aeg, kes mulle kirjutab või kes mulle meili saadab, et see on niigi selline asi, mida ma tahaks nagu... mille järgi ma tahaks vähem oma elu planeerida, nii et selles mõttes need ma võtsin maha, aga vahel neid on näiteks head. Kui on vaja, näiteks paned telefoni, lähed jalutama, paned telefoni taskusse ja siis ei taha seda iga kord välja võtta, kui plõin käib, näiteks ootad, et laps või keegi kirjutab, et siis saad nad kella suunata. Jumala hea, et selles mõttes ja mul on Garmin, et kunagi algus mul oli Fitbit, see läks katki, ma ei tea mitu korda mul vahetati välja. Et lõpuks ikka, ma ei taha enam muud. Ja võtsin selle, sain raha tagasi ja siis võtsin selle Garmini ja sellega ma olen mega rahul. Ja ma tegelikult olen nagu kuulnud ka, et seda kiidetakse. Ja siin on soovitused nüüd väga mitmetest hinnaklassidest, muidugi järjest erinevatest, aga näiteks mingid kvaliteetsed kommid, šokolaadid, küpsised, mingites ilusates karpides, plekkkarpides, pakendites või lihtsalt mingid sellised, mida ei raatsi nagu ise osta. Selle üle mul on alati mega hea meel, et ma arvan, et kui on siukseid magusarmastajaid, siis kindlasti nagu see on üks variant. Mingi huvitav kohvijoojatele, sest et sel aastal on, kohv on kallim kui eelmistel aastatel ilmselgelt ja igasugused selles mõttes on ju
Süüst praktilisema meelega inimestele, ma arvan, see on jumala hea, nagu ka näiteks sokid, võib ju jõulusokki tõsta, selles mõttes, et oleks nagu jõulisem, on ju. Mis veel? Koduasjadest see käsitolmuimeja, mille ma ostsin mingisugune aeg tagasi, ülihea. Ma olen väga rahul sellega, hästi palju kasutan. Lõhnaküünlad, kellelegi, kellele meeldivad lõhnaküünlad, siis need, eks osadel inimestel üldse ei meeldi, hakkab pea valutama sellest lõhnast või mida iganes. Ja sellistel inimestel on jumala hea kingitus need patareidega küünlad. Ma viimati ostsin K-Raudtees ka mingi 3 eurot oli ülimõnus, 2 patareisid vist läks sisse. Ma ei ole nüüd eriti teda saanud katsetada, sest mul ei ole aega olnud kodus istuda ja küünlaid nagu panna põlema. Aga ta nagu põles küll hästi ilusti heleda legiga ja tundus siuke vahane ja väga loomulik nägi välja. Ma arvan, kui ma paneks ta ilusa, näiteks panete mingi ilusa küünla aluse sisse või peale on ju veel, siis jumalast ideaalne kingitus. Siis näiteks kui Egle näiteks kinkis mulle on ju sünnipäevaks selle suure fliisi, samamoodi minust ülihea kingitus jõuludeks, et kellele meeldivad või kellele nagu koju selles mõttes ongi, et valge fliis on selles mõttes kindla peale minek, et ta on nagu siuke jõulune. Muidu peab värvi vaatama, aga valgega muidugi see, et ta määrdub. Aga mõnel inimesel on ju kodu puhtam, ei ole võib-olla koduloomi või lapsi nii palju või mida iganes on ju. Et mina viisin enda oma ülesse ja on ka väga ilus mul näiteks voodikattena. Täiesti ideaalne. Muidugi igasugused ehted ma olen vaadanud, et nüüd mul on mõned ehted varutud, sest et vahepeal on nii häid soodukaid kullale, et pisikesi kuldkõrvarõngaid näiteks saab jumala hea hinnaga ja ehetest ongi ju see tegelikult, et ketti on kallis osta. Sõrmus sa ei tea seda suurust, aga kui inimesel on kõrvas augud, siis suure tõenäoliselt kulda nad kannatavad ja selles mõttes on see ülihea asi, mida kinkida. Ja ma sain viimati ühed kuldkõrvarõngad pisikesed mingi, ma ei mäleta, need pääsukestega mingid ketiga 50 euroga või ülihea soodukas ja selles mõttes ma arvan, et seda on kõikides või näiteks Gold Time'i kohta, ma ei tea, sealt ma ei ole vaadanud neid hindu asju, aga kaubamajakas teised väiksed kullapoed ja Port Artur 2 see väike kullapood ja seal on väga häid sooduspakkumisi, ülihea nagu teha. Siis muidugi igasugused, muidugi kui lõhnadest rääkida on, siis lõhna muidugi on raske kinkida, aga on olemas igast nagu sellised testrikomplekte, igast väikeste lõhnate komplekte ja minu arust näiteks Look Fantasticust ma ei tea, ei jõua enam tellida võib-olla, aga lihtsalt hea mõttega tulevikuks, seal on aeg-ajalt neid lõhnakarpe, kus on niimoodi, et saad 5 testrit ja kupong siis 1 nendest täishinnaga selle lõhna ostmiseks. Väga hea variant, muidugi jõuluomadel ma nüüd ei ole jõudnud uurde, kes see Joe Maloney Ginger Biscuitit on see aasta ka saada, sest et kellele jõulud meeldivad ja lõhnad meeldivad, siis see on kusjuures unisex lõhn veel. Ma tõesti kujuta ette, kuidas saab mitte meeldida kellelegi, aga samas ta on nii kallis, et ma nüüd ei julge enda südametunnistusele ka võtta seda nüüd, et pime kinkida. Aga samas, kui kellelegi lihtsalt lõhna tahta kinkida, kui tal on näiteks lemmiklõhn, siis võib-olla lihtsalt sama lõhn kinkida, mis sa tead, et talle väga meeldib, näiteks ots hakkab saama, et ka ei raatsi ise osta on ja siis selles mõttes on nagu väga hea. Siis muidugi mingid ise tehtud kingitused ja minul on see aasta tuksis nendega suhteliselt, sellepärast et mul tõmbas nii kiireks, et ma ei jõua vist isegi valmis. Kui lõhnadest veel öelda, siis tegelikult lõhnaspreid ka, et ei pea parfüüm olema, et lõhnaspreisid on ka nii palju erinevaid ja need ei ole nagu nii suur möödapanek, sest need ei maksa nii palju. Et ei ole nagu nii kahju, kui ei ole täpselt lemmik, aga siis peab teadma selle inimese lõhna seda meelt. Aga ühesõnaga need ise tehtud kingitused, mul on heegeldamine pooleli ja mul oli 2 inimesele tahtsin heegeldada ja mulle hakkab tundub, ma ei jõua. Ma ei jõua vist kummalegi, nii et ma ei tea, mis saab, mul jube kahju. Aga kes jõuab, ta veel ja ma ikkagi pingutan, aga ma ei tea. Siis alati muidugi mingi hea šampanja on nagu hea kingitus, eks ju. Siis üks asi, mida ma mõtlesin, mul on need suviomad
on need arvutikaitseprillid. Ja mina tegelikult tunnen, et nad aitavad. Kui ma neid kannan, mul ei ole silmad nii väsinud pärast arvutiga töötamist, et selles mõttes, neid ei pea suviomad olema, on ju. Mulle need suviomad meelest ja Eesti disain võiks nagu toetada ka, on ju. Et selles mõttes need, ma arvan, on jumala hea variant kingitus inimesele, kes palju on telefonis või arvutis või ekraani taga üleüldiselt nagu tööd teeb, on ju. Siis üldse igast nagu jõulukampsunid oleks jumalast hea kink, on ju, aga jõulude ajal sul ei ole mõtet enam kinkides, see ongi niimoodi, et jõulud saad läbi pakid ära järgmiseks aastaks, aga mis on hea variant, on näiteks mingid bändi või sarja T-särgid, kellel on mingi fänn näiteks, mingi sarja või selle fänn, siis isegi igasuguseid erinevaid on võimalik leida, on ju. Või agast vahepeal, kui ei ole nagu nii oluline, et kui asi on pointis, et kinkida just see särk, siis ta võib-olla antakse andeks, kui ei ole nagu tutikas, on ju. Et selles mõttes fännidele on ta hea. Midagi ma nüüd mõtlesin veel just tahtsin öelda. Üks asi on see, et ma ei tea nüüd, kas ma jõuan, aga Rando tahaks kõlarit. JBL-i suured kõlarid vaatasime, päris lahedad olid, eeskust kaasas kantavad, on ja igast väiksemaid on ka. Väikseid me tegelikult kasutame hästi palju. Randol võtab tööle kaasa Mari-Liisi ja tüdrukutega, kui me suvel jalutame, siis meil seljakotis see kõlar mängib. Üks asi veel, need raskusega tekid. Et seda mina olen ammu tahtnud ja Rando on ammu tahtnud, et eks näis, mis sellega saab ja ma ei ole isegi jõudnud neid hindu nagu vaadata. Siis üks asi, mida ma avastasin just, mitte ei avastanud just, ma tean varem, mul oli ka maniküüril oli kabinetis salongis, ma ei tea, elektrikamin. Osad on siuksed, mis soojust vist ka annavad, osad on siuksed, mis ei anna, aga paarisaja euro kanti saab alla ja saab peale, aga mina tahaks elektrilist kaminat, sest et meil oli kamin ei töötanud, oli valesti ehitatud, ma lõksime ta välja. Uue ehitamine võtab nii palju raha, et selleks läheb aastatäega enne, kui ma selle võimaluse leian. Et see on nagu hea variant, aga ma mõtlengi, et kinkida siis mitte nagu võib-olla üllatuskingitusena, ma ei tea. Mina näiteks mõtlesin, et ma olen jumal rahul sellega, et paneks ta praegu elutuppa ja siis, kui ma kunagi sinna selle ahju kamina saan, siis ma tõstaks ta magamistuppa. Mina leiaks jumala palju kasutust nagu sellele, ma arvan, et jumala ilus oleks nagu süke, sest ma tahaks sükest, mis oleks nagu hästi loomulik välja, nagu oleks päris tuli, on ju. Et selles suhtes võib-olla selline natuke ette kokku leppida jõulukingitus kellelegi. Mõne sugust asja on võib-olla natuke kallis ja natuke mõtet on nagu niimoodi päris pime osta, on ju. Siis ma mõtlen, kas midagi on veel, legosid, muidugi. Laste hulgas ma tean, on populaarsed need Candy Popi igasugused mystery boxid, kui magusatest kingitustest veel rääkida. Igasugused kontserdipiletid, teatripiletid, igasugused sellised asjad. Jah, et siin vist nüüd said kõik minu mõtted enam-vähem paika, et kui mul midagi veel meelde tuleb, eks ma lisan millalgi, aga ma ei tea. Loodan, et te saite siit mõne idee ja palun pange oma ideid siia alla, et siis äkki mina saan veel mõne hea idee või keegi, kes otsib ideid, saab kommentaaridest veel juurde mõne hea mõtte, et selles mõttes oleks jah super, aga nüüd ei olegi muud kui, et kohtume kodus, kui ma advendikalendrit avan. No tšau, nii palju siis sellest, et inimesed teevad plaane ja jumal taevas naerab selle üle. Järgmine hommikul ei jõudnud eile õhtul avada, aga nüüd siia video lõppu ma avan ära. Praegu mul on muidugi, kui tundub, et mul ei ole üldse huuli, siis just valmistun, hakkasin huuli tegema ja siis selgus, et Molli on ära söönud mu huulepliiatsi. See oli tegelikult see huulepliiats, mis ma sain sealt Ideaalist viimati kaasa ostuga. Ja see oli see, et ma ei tea, ma ei saanud täpselt aru, et millega selle sai kaasa või mida iganes, aga see värv oli jumala hea, aga sellega oli see naljakas lugu, et see oli täiesti kasutatud. Ehk et ma ei tea, kas see oli mingi tester või mis asi,
nagu noh, näha oli, et seda oli täiesti kasutatud korralikult, pluss see nagu oli, keegi oli niimoodi värvinud, et see pliiatsi osa, nagu see puidu osa oli ka värviga nagu koos. Ja aga ma mõtlesin, et okei, vahet pole ja teritasin ta ära selle kasutatud osa ja siis ma sain ikkagi kasutada teda ja pliiats iseenesest oli väga hea, aga ta tundus ka, et ei olnud nagu kõige värskem lõhna järgi. Nii et võib-olla see on ülevamalt poolt, kõrgemalt poolt kuskilt märk, see, et Molli selle ära sõi, et ma ei peaks seda kasutama, sest ühe õhtu ma kasutasin ja siis tegelikult mulle väga meeldis. Nii et nüüd mul on päris kahju, et mul polegi sükest jõuluvärvi huulele panna, aga samas jällegi ka vahet ei ole. Panen midagi muud. Ja nii ongi. Ja panin täna ka seda L'Oreali, seda meigikinnitit, mis põhimõtteliselt on nagu juukselakk, sellepärast et praegu on kell 10. Ma olen üleval juba tunde, eks ju, monteerinud videot, seda sama video algust. Ja nüüd ma pean hakkama paberitööd tegema ja siis minema objektile kell lõunaks umbes ja siis mul läheb kuni 8 õhtul täna. Nii et tuleb pikk päev ja ma pean selle video enne üles saama, sest et täna ongi siis see päev, kui te seda näete juba õhtul. Aga vaatame siis, millised 2 asja me saame siit advendikalendrist ja ma ütlen ausalt, ma ei mäleta, mis numbrid me pidime lahti tegema. Vaatan korra, mis see 9 oli ammu, 11 me tegime ka lahti. Äkki siis 12 ja 13. Jah, võib olla küll. See ei tundu, nagu ma oleks seda näinud. Ja see on pähe jäätav mask, mis on super, sest kõik pähe jäetavad asjad andke mulle ainult kätte, sest mul ei ole jaksu 5 minutit märja peaga vannides oodata, et midagi mõjuma peab või mingi ringi käia. Noh, see on nagu natuke üle pingutatud, aga põhimõtteliselt nii ta on. Ja aitäh kõigile, kes kirjutasid, et kust ma oma seda lemmikripsu duši veel saan. Ma peakski tegelikult ära tegema tellimuse. Mul oleks vaja see Catrice'i, mu lemmikpuuder. Hakkab otsa saama. Ja siis see ripsuduš tahaks uut ja tegelikult kulmuduš ka. Mul praegu nagu otseselt värvi mõttes ei lähe vaja, sest ma käisin kulmudes. Aga ma plaanin ikkagi osta mingisugusest vahepeal, on vaja neid paika panna ja värv kulub maa, kuigi mul on plaan, kuidas ma seekord saan normaalsel ajal uuesti kulmudesse. Nimelt kingitustega seoses, millest ma enne rääkisin, mul on plaanis enda tüdrukutele kinkida selline ilupäev. Ma ei tea nüüd, kuidas see õnnestub ja ajaliselt klapib ja kuidas see tuleb välja, aga seal salongis, kus ma käin, et ma teeksin tüdrukutele sellise asja, et esiteks nad tahavad väga juuksurisse minna, ma muidugi juukseotsi lõikan kodus ise, neil ja endal, aga no tule siia. Pepper tuli. Nii, aga ühesõnaga nad tahavad väga juuksurisse minna ja siis Pepper tahab ka väga juuksurisse minna, aga me ei leidnud Pepperile aega detsembriks ja siis ta läheb nüüd jaanuaris. Aga tüdrukutele ka, ühesõnaga, et nad saaksid juuksuris käia, juukseotsad ära lõigata. Siis seal on see, kes mul kulme teeb, et tema teeks äkki nagu väikse nii-öelda sükse nahahoolduse, et ma ei tea, paneb siis natuke niisutavat kreemi, teeb mingit näomassaaži on ja siis seal on maniküür, et laseks temal siis küüned ära lakkida, sest koolivaheaeg on ja ka ju, et tahaks sinna, et siis nad saaksid siin lakitud küüntega käia, kuni see koolivaheaeg on ja siis koolimineku ajaks võtame maha, aga ma ei tea, kuidas see õnnestub, aga selline väike kingi idee, et ma arvan, et neil on see lahe elamus. Tegelikult sünnipäevaks, mida saab ju ka jõuludeks kinkida, on see, et sünnipäevaks ma olen neile spa tripi siis emmega kinkinud, et väiksemaga me tegime video ka, kui te mäletate, siin mingi hetk sügisel. Ja üleüldse sellised kooskäimised, et isegi näiteks mõtlesin, et võib-olla panen mingid väiksed kinkekaardid pakki. No keskmiselt tuleb sünnipäev ka, võib-olla talle sünnipäevaks, aga jõuludeks, ühesõnaga, et väike shopping emmega, et saavad ise minna. Tavaliselt ma teen väiksemaga, ma teen sükest asja, ta on 7, ma lasen
ühesõnaga 7-aastasega ma olen seda teinud, et tema see shopping on see, et lasen ta näiteks Pepkosse lahti, siin seis ilmselt saab ka seda teha ja valida endale asju, sest seal on suhteliselt nagu nii mõistliku hinnaga asjad, et ta saab ikkagi mitu asja endale tavaliselt valida, nii et mul nagu päris ei pea rahakott puuga seljas olema ja teine asi ka, et kui mina tahan näiteks jõulu mingeid asju vaadata või no mingit kodusisust asju või mida iganes, ja siis temale ütlen, et sinu suurus on see ja siis tal läheb veel kauem aega ja siis ta selle numbri järgi otsib seal, et mida on talle ja siis ta käib ja proovib ja siis see on tükiks ajaks mul nagu rahulikum. Aga okei, 13 ka siis. Ja 13 on, näed kui hea, niisutav kreem. Ülihea, sest tundub, et see on rahustab ja niisutab ja ta on pumbaga, mis on mul täielik lemmik. Nii et väga hea. Ideaalsed juustele ja nahale asjad täna siit advendikalendrist. Võt, aga nüüd ma võtan teid kaasa ülesse, tõmban arvutis selle asja, panen kokku ja siis õhtul teie saate juba vaadata sellele, kui teie seda vaatate, mina olen tööl, nii et nautige ja pange siis kommentaaridesse oma kingiideid ja selliseid asju, et ja homme mul on kodukontor, mul on selle ülihea meel, nii et siis võib-olla ma jõuan mingeid asju veel filmida teile või teha, et igal juhul aitäh, et te olemas olete ja teie toredate kommentaaride eest, ma olen väga tänulik ja näeme juba paari päeva pärast loodetavasti. Tšau!